Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейри чукун ҫулсем ҫинче 140 ытла авари пулнӑ. 150 ҫын аманнӑ, 30 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак хисеп ҫулсерен ӳсет. Чукун ҫул ҫын пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнине аса илтерсе транспорт полицийӗ ятарлӑ рейд ирттерчӗ. Мӑн Карачура чукун ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Кунта пуйӑссемпе автомашинсен шучӗ чылайран инкек хӑрушлӑхӗ те пысӑк. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнта пирӗн республикӑра икӗ авари пулнӑ. Черетлӗ рейд тӗллевӗ – водительсене чукун ҫул ҫинче хӑрушлӑх сиксе тухассинчен упрасси, пӗлтерет Чулхулари чукун ҫул ревизорӗн ҫумӗ Олег Касимов. Инкек сӑлтавӗсем ытларах водительсем асӑрханулӑх пирки маннипе ҫыхӑннӑ. Йӗрке хуралҫисем хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерекен буклетсем валеҫрӗҫ, профилактика калаҫӑвӗсем ирттерчӗҫ. Асӑрхана, пӑхап малтан, малалла кайма пулать-и, кайран каяп. Паян республикӑра чукун ҫул урлӑ каҫмалли 44 ытла вырӑна ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Ҫул-йӗр правилисене пӑснине палӑртма фото тата видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аварисен шутне чакарас тесен чи малтанах асӑрхануллӑ пулмалла, водительсен правилисене пӑхӑнмалла, ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене шута илмелле. Ҫуран ҫӳрекенсен вара ҫи-пуҫ ҫине ятарлӑ ҫутатакан хатӗрсем ҫыпӑҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.